Haleluya, haleluya, haleluya Mungu, haleluya. Batu Jésus Kristi malatu Mungu wariumba, haleluya. Batu mubole mutukufu rabi watu Jésus Kristi, haleluya. Haleluya malatu Mungu, haleluya, haleluya. Rambeli zao malatu Mungu, wamoni na nafusi zatu. Usijiji mamoni na nafusi zatu, haleluya, usijiji mamoni na nafusi zatu, haleluya. Usirora moni na nafusi zatu, haleluya, usilagua moni na nafusi zatu, haleluya, usirilagulia moni na nafusi zatu Mungu, haleluya. Saint Esprit Roho tukufu ya Mungu, isilagua moni na nafusi zatu, haleluya, Roho tukufu ya Mungu, isilagua moni na nafusi zatu, haleluya, haleluya, haleluya malatu Mungu, Roho tukufu yao, isilagua moni na nafusi zatu, haleluya. Roho tukufu ya Mungu rabi watu Jésus Kristi, isilagua moni na nafusi zatu, haleluya. Isiriti ya furaha moni na nafusi zatu, haleluya. Roho tukufu ya baba tu Jésus Kristi, Mungu mwenyewe uriumba, isilagua moni na nafusi zatu, haleluya. Isirilagulia, isirivinga harimai, utulivu harima upepo, haleluya. Roho tukufu ya Mungu, isirijaza upepo moni na nafusi zatu, haleluya, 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 haleluya ya baba tu Jésus Kristi, uketi wingu juu moni na shiri ya utawalifu yao, haleluya. Batu Jésus Kristi, uketi shiri juu shiri ya utawalifu yao, na Roho tukufu yao urivayo ya moni na nafusi zatu, haleluya. Ukaurambia baba tu, nitojoka na wanyu nile na wanyu, haleluya. Wamoni na nafusi zatu, ula wakorambia de paroli yao, haleluya. Ula wakorambia de damu yao waita, ukalivera Golgota, wariva utulivu rohoni, haleluya. Idamu waita ya moni na nafusi zatu, haleluya. Roho tukufu yao ya moni na nafusi zatu, haleluya, haleluya. Batu Jésus Kristi, uti damu yao, uriva Roho tukufu yao, haleluya. Damu waita o Kalvera Golgota, uyiti moni na shivande yansi, de shivande yansi yode wasi, haleluya. Uritso mole ya damu yao, kakula kubali wa moni, haleluya, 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 haleluya ya rabi watu Jésus Kristi, haleluya. Resi jambeli zao, resi shemeleza mahaba, haleluya, haleluya, malatu Mungu wa mahaba, risishemeleza imahaba yani waritia rama zaidi malatu Mungu, hadamu waita ukalvera Golgota, rama zaidi malatu Mungu, waside mazaidi yao, waside mazaidi yao bado, oh Seigneur Jésus Kristi, waside mazaidi yao de wasira kubali, idamu waita
Kalvera Golgota. Marahaba Mwalatu Mungu, risi uhimidia na ushukuria, risi uhimidia batu na idamu waita Kalvera Golgota. Haleluya, gloire au Seigneur Jésus-Christ, gloire à Rabatu Jésus-Christ. Mwalatu Mungu mbole mtukufu, mwenye daraja, mwenye tajiri, mwenye falume. Ajati damu ya he, ajati damu ya he, moni na shibande ya tidewasi, ari umbu hapusi eri, shibande ya tidewasi, Mungu ari tsomolea, damu ya he, iliyode inafusi, ronju tukufu ya he, ariba ronju tukufu ya he, rike na wae rike moni na upepo, rike na wae ripare uayati ye, mana babo kawasi upepo, kawasi uayati, mana babu kawasi upepo, kawasi uayati, babo bulio upepo, wa uayati, babo bulio upepo, wa uayati. Marahaba Mwalatu Mungu, marahaba batu Jésus Christi, marahaba batu ulio inguju, ironju tukufu yao ya moni na nafusi zatu. Oh papa ye Jésus, bangu ye wa mahaba. Oh Père Celesti, batu ulio inguju, wawede Mungu mwenyewe utajiri, wawede Mungu mwenyewe ulibavu, wawede Mungu mwenyewe ujabari, risi ufereshea na njema wazifanyao, uzifanya wala kwazia, risi ufereshea na njema wazifanya, risi ufereshea na njema uzifanyao, risi ufereshea na njema uzifanyao, risi ufereshea na njema uzifanyao. Mwalatu Mungu, risi ufereshea risi mufereshea Mwalatu na njema azifanyao, risi mufereshea, risi ufereshea Mungu, risi uimbia na njema uzifanyao, batu Jésus Christi, risi uimidia na damu waita Kalvera Golgota, risi uimbia venons, venez chantons au Seigneur Jésus-Christ, poussons des cris de réjouissance, alléluia. Psaume 95, Zabura 95, alléluia. Mwalatu Mungu ajati damu ya atimidza zi prières zini pia mwezi Mungu atimidza Kalvera Golgota a accompli c'est la parole, sa parole, les prières, les promesses, il les a accompli ati damu ya rama mwikubali damu ya asiri janli zinjemazini. Venez, venez voir la joie qui a Jésus-Christ. Venez, venez voir la paix que Jésus-Christ nous donne. Alléluia, venez. Namula uliye mabayani mamoku mukubali Jésus Christi, namula uliye muone lada iliyo na rabi watu Jésus Christi, namula uliye, namula uliye, namula uliye, namula uliye. Mtamuona dukani, mtamuona reza, mtulaulia onugu awanunua, namula uliye mahaba ya Jésus Christi, mono gulio hunu, mladelio hunu, utulivu ulio na Jésus Christi, wakolkolu, mahaba ya kolkolu, joie ya kolkolu, furaha ya kolkolu. Ah vraiment, sans le Seigneur il n'y a pas de kolkolu. Adoration au Seigneur Jésus Christi. Je soma Psalm 95, nimsifu Mungu, rimsifu mwezi Mungu, rimhimbie, maana wale Mungu lazima na rimbiwe, rimhimbie, rimshferesheye, rimtukuze, rimsifu male mwenye sifa njema. Haleluya. Psalm 95. Mwalatu mwezi Mungu wa mahaba, mwenye daraja, mwenye tajiri, batu Yesu Kristo wa kwelu. Uketi hari mwana shira utalifia wa mwalatu Mungu wa mahaba. Shiri waiunda mahaba mengi, ya furaha, imani, ya amani. Hau sawa sawa, hari mwana utulivu. Mwalatu mwezi Mungu. Shiri waiumba
hautajiri mbole ha grace malatu Mwenyezi Mungu shivandrianside likarola ho malatu Mwenyezi Mungu wamoni hatu kura kubala amba wamoni hatu malatu Mungu wa mahaba Mungu mbole Mungu mtukufu Mungu mwenye stajiri Mungu mwenye ulibavu renga mafikiri hatu renge hanyo zatu urenge ulimi watu risoma wabali wajini uikubali malatu Mwenyezi Mungu komo marashi matukufu au nom de Jésus Christ. Amen. Hallelujah. Mwenyezi Mungu arongwa mbaya ziluanji adoration zatu yode marashi matukufu aya kubaliwa. Malatu Mwenyezi Mungu kubalia marashi matukufu yani kubali marashi mema yani riwimbia ovani malatu Mwenyezi Mungu kusirindilia na nyombe mbari sinze kusirindilia na mbuzi mbari sinze bajor bawo sana tunguza nyombe zizo ujorambia mbana muntukuze ha anyo zanyu ha mafikira yanyu harmona ukwelu na harmona sincerite. Haleluya harmona ukwelu. Haleluya maraba malatu Mwenyezi Mungu ri kiliembeli malatu Mwenyezi Mungu ibsomini malatu Mwenyezi Mungu ikubali comme un parfait de bonne odeur hazina dubavla malatu Mwenyezi Mungu le soma parole yao zina jutuku flao Jesus Christ nasu uvenza mabaka na mpaka nisimu venza bangu Jesus Christ risimu venza batu Jesus Christ risimu venza risimu venza batu Jesus Christ ni ici hunude ici symboliser église ya rabatu Jesus Christ temple ya rabatu Jesus Christ soit là wa rabatu Jesus Christ vraiment les 5 sages vierges. Alléluia. Ajo rengao rende la sorte de joie et à mojofanya jugement aribingeza tu Jérusalem céleste. Car tu kana besoin oliva mwingi omamdas kana mumba mwingi ngutsa oliva majangu tsa oliva tout ça yora passa no majata skale Jesus Christ rimnoe mwingi watu skale Jesus Christ ari unushi rimle de wai gloire au Seigneur Jésus Christ. Alléluia. Alléluia. Gloire au Seigneur Jésus-Christ. Vraiment, Dieu est merveilleux. Mais je suis ma psaume 95. Venez, chantons au Seigneur Jésus-Christ. Poussons des cris de réjouissance au rocher de notre salut, rabattu Jésus-Christ. Allons au-devant de lui, allons au-devant de lui, en lui présentant nos actions de grâce. Poussons vers le Seigneur Jésus-Christ des cris de joie avec des chants. Oui, le Seigneur Jésus-Christ est grand. Alléluia. Il est le grand Dieu. Il est le Créateur. Il est le grand roi au-dessus de tous les dieux. Les lieux les plus profonds de la terre sont dans sa main. Alléluia. Gloire au Seigneur Jésus-Christ. Son avani. Ou li boire battu Jésus-Christ. Ulibovoa batu Jesus Christi suona vani les lieux kawasibahano kasi dunia mafiha pia bano wasikashirira para wai miono ya zamono nahi kawasimba shindo komesawo bahari ya mono nahi kawasimba shindo komesawo ishibandriansi ya mono nahi. Haleluya. Watu wa desdomba tafanye tour de la terre kawashindi. Watu wa desdomba tafanye tour de la mer kawashindi. Maana hiyo de malatu Mwenyezi Mungu dalio na pouvoir hiyo. Alléluia. Si vous faites le tour du monde, mais c'est pas le tour de la terre. Hey! Jésus-Christ est Dieu. Amen. Jésus-Christ est Dieu. Amen. Jésus-Christ est Dieu. Amen. Alléluia. Gloire au Seigneur Jésus-Christ. Alléluia. Bani ashindo fanya tour ya terre. Kabu mtu. Mbana ashindo fanya tour ya bahari. Kabu. Alléluia. Na zizo za mono ni habatu Jésus Christ. Alléluia. Le Dieu créateur. Maraba malatu Mungu wa mahaba. Et les sommets des montagnes sont à lui. C'est à lui qu'appartient la mer, car lui-même l'a faite. Wae bahari ya he, mana waeda iumba. La terre, mana waeda iforme. Wingu, mana waeda umba. Venez prosterner-nous, inclinons-nous, et mettons-nous à genoux devant le Seigneur Jésus-Christ, qui nous a fait. Narene mbele Mwezi Mungu usone haya. Risirie wanadamu. Ramse Mwezi Mungu mswama robatu Jesus Christi. Rende belzaire de agenu. Rimse mswamaha. Ar swamihi. Ar retablisse. Ar restore.
ar délivrer na maondo ha sababu ya roho batu Jésus Christi. Amen. Mettons-nous à genoux devant le Seigneur Jésus-Christ. Il n'y a pas d'autre Dieu que lui. Alléluia, il n'y a que lui. Il est notre Dieu. Nous sommes le peuple de son pâturage et les brebis que sa main conduit. Si vous attendez aujourd'hui sa voix, n'endurcissez pas votre cœur. N'endurcissez pas votre cœur. Déchirez vos cœurs. Déchirez le cœur. Déchirez le cœur. Repentance. Repentance, repentance, repentance. Komori, repentance, repentance, repentance. Nzouani, repentance, repentance, repentance. À genoux, demandons pardon au Dieu véritable, Jésus-Christ. Le Dieu créateur, Ronj Tukouf. À genoux, repentance. Repentance wa Maore, repentance wa Nzouani, repentance wa Mwali, repentance wa Wangazja, repentance, repentance, Dunia Mafia, repentance. À genoux, repentance. Rasir Vulishia. Rakajana Nasrazai, Bamuja Nasrazai. Karso Shidara Fatra repentance. Manar Karso Shidara para na face fa repentance. Vanarai ona urfuaria. Alona mantialanyo na refa repentance. Asir fuaria na hurai. Wai kazamleme za wa subduga pias. Be arli shirsa huwe. Ritsa huwe humeni au potoni. Na ritsa huwe de humeni. Mana potono karshindu kilimbia murajanam. Alléluia. Repentance. À genoux. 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 Repentance. Narende minuti na Mungu. Narende magunguni ha Mungu. Narende magunguni ha Mungu. Narende magunguni ha Mungu msemsoma. Rifunge sumuri. Nzungu deshire zro. Ribawe firiauna. Alléluia. Alléluia. Gloire au Seigneur Jésus-Christ. Gloire au Seigneur Jésus-Christ. Alléluia. Alléluia. Si vous attendez aujourd'hui sa voix, n'endurcissez pas vos cœurs comme à Mériba, comme au jour de Massa, dans le désert, là où vos pères m'ont tenté et éprouvé, bien qu'ils vivent mes œuvres. Resona uliboba mwezi Mungu, resona shunguzi jirio. Hali rona uzini juzazir jaraka morde wa watu wakati dans le désert. Israël wakati dans le désert, mababa tuna wakao. C'est un peuple dont le corps s'égare. Ils n'ont pas connu mes voix. Quand je voyais Jésus-Christ, il y a un Jésus-Christ. Le wini a déjà tout d'amian. Ari au peuple. Alléluia. Atelier au peuple. Oh Père Saint, pardonnez-nous Seigneur. Alléluia. Voyons kaka vulisha voyahe. Alava. C'est pourquoi j'ai juré dans ma colère. Armana hasrazai. Na mwezi wa mojira mahasira wekachwa legabi fa afanye tukuzazirungo même si akana hasira fasinidi. J'ai juré dans ma colère, ils n'entreront pas dans mon repos et wakawangia bwana wodo kujongia en repos. Tunarfahamu mwezi mgule woini ajaja usedzia mijuza nyingi arsedzia ajara mamba ida omba dunia waida omba shivandansi waida omba waida fanya waida ja waida renda waida fanya waida renda waida fanya waida Mungu kwa Mungu wangina na mimi msoja nje ni kumuni na nyinyi msoja hasira banrati ja maba nisimraini nisufariani wala kazanlemeza wami wami kazanlemeza wami umwambiani tu suite mba pia na mindutini yangu be nisimlisha ni nsawe wanyu wenyewe. Haleluya. Mori mtamodo nwangu mtiketi atahua ini ya bile kajibia ini ya noir kajibia ini ya blanc injibia ini ya dore injibia ini ya diama injibia. Haleluya. Donc na rimsawe batu Jesus Christ wede diama ya kolkolu wede ori ya kolkolu wede blanc ya kolkolu wede dhahabu ya kolkolu aribi germano khayati be sans le Seigneur Jésus Christ was kapsona mpevon selon sa parole. Par rapport à parole yae hela armana urongozwae arongomba kakula mtu kumkubali Jesus Kristo weka sana mpevoni ndongo na rumkubali rende mpevoni hazizo na kama fra na rana bura rimhimbie batu Jesus Kristo rimhimbie rikena wae sena some. Merci Seigneur. Alléluia. On continue armana 96. Chantez
au Seigneur Jésus-Christ un cantique nouveau, cantique nouveau de leweni. Vajasimiza pia mtimiziwa zabura, leweni chante cantique nouveau tous les vies. Merci Seigneur. Uti damia ho urbigar mwana khayati. Chantez au Seigneur Jésus-Christ un cantique nouveau, vous tous habitants de la terre. Pia dunia mafia. Mliwari mwashipandriansi na mimbi mwezi Mungu. Cantique yangina nouveau. Pia chantez au Seigneur Jésus-Christ, chantez au Seigneur Jésus-Christ, bénissez le nom du Seigneur Jésus-Christ, prêchez de jour en jour son salut. Ringiera inaulawa reprêchez il salue ribabue yode commandement mwezi Mungu alibayo. Mwezi Mungu aliba commandement mbili. Aliba commandement mbili. Yararu de na commandement bilizo ça fait partie ya yararu. Demanda kwa demanda madamba ramu karma ramu mbenza mwezi Mungu yode commandement bole rana bole ha nafsi zatu roza tu adore en esprit en vérité dans la sincérité va voir si jivenza makatri jivenza aserimi karameze mnyatu makatri menza mnyatu rimenza mwezi Mungu rimenza na mnyatu risi respecter automatiquement loi za et puis les 10 commandements haya ramukana roba de Jésus Christ ramukana wae automatiquement sana rababu he ramdio wantumba Jésus Christ le Mungu na rimdige par wakati mode zinizrongo nisifanya wani. Alléluia. Donc kwa mahaba batu Jésus Christ tarbayo le Matthieu 22 commandement ya mahaba batu Jésus tarbayo de mana ndio vani abada la silemewa rimbabu he Jésus Christ marimdige Jésus Christ par wakati. Raconter sa gloire parmi les nations, ses merveilles parmi les peuples. Rirongo zoar fanyia merveilles zae mode jana na soma vani video nalifanya la description ya evru zae rongo pia mwadine mafia njema za sifanya waida umbal dunia waida rumba wai antikar matambo antoa antikar majao temwe vivant. Alléluia. Risbaba mwadine mafia la suno liya ya mwanadamu. Alléluia. Oui, le Seigneur Jésus-Christ est grand et digne d'être loué. Il est redoutable au-dessus de tous les Elohim, le Dieu. Elohim ni manende Yahweh inde Biblia Yeshua Mashia unwangia Yahweh bwami musijwa marangule na jua amba Jésus Christ waihiriwa je suis Jésus. Je suis Dieu, je suis Christ, je suis Saint-Esprit. Ranguna jua dzina lahe wamina mosema parole ya Mwenyezi Mungu wamiti urongoma dzina yangu abani wamimtiade waede mwenyewe parolini madinani yakapia hapo karakujwa dzina la kulkullahi belo jua dzina la kulkullahi Jésus, je suis Dieu, je suis vivant, ça je suis là le dzina la. Alléluia. Oui, le Seigneur Jésus-Christ est grand et digne d'être loué. Il est redoutable au-dessus de tous les dieux. Oui, tous les dieux des peuples sont des faux dieux. Mais le Seigneur Jésus-Christ a fait les cieux. La splendeur et la magnificence sont devant sa face. Mwezi Mungu pia mamingu ya wantuadunga wa mingi ya tambu. Mungu wako le Jésus-Christ na waeda umba dunia mafia na waede mwenyewe magnificence. Waede mwenyewe wema, waede mwenyewe beauté, waede mwenyewe zungufu. Alléluia. Famille des peuples, rendez à l'Éternel Jésus-Christ. Rendez à l'Éternel Jésus-Christ la gloire et la puissance. Donnez au Seigneur Jésus-Christ la gloire de son nom. Apportez des offrandes, entrez dans ses parvis. Offrandes ici des louanges, adoration. Prosternez-vous devant le Seigneur Jésus-Christ avec des ornements sacrés. Tremblez devant lui. Vous toute la terre, dites parmi les nations, le Seigneur Jésus-Christ est roi. Oui, le monde est affermi. Il ne sera pas ébranlé. Il jugera les peuples avec équité. Jésus-Christ va juger. Il va revenir pour juger. Nous le savons tous. Que les cieux se réjouissent et que la terre soit dans l'allégresse. Que la mer tonne avec tout ce qu'il a rempli. Que les champs s'égarent avec tout ce qui est en eux. Alors tous les arbres de la forêt chanteront de joie devant le Seigneur Jésus-Christ. Car il vient pour juger la terre. Il jugera avec justice. Alléluia. Le monde et le peuple selon sa fidélité. Alléluia. Mwezi ajor hukumu. Na hukuma zae selon zorafanya. Hakwelu. Ajor hukumu. Kula wadunga fidélité. Kula wadunga upeu. Kula wadunga ishiza. Kula wadunga njeo mwezi asija. Jésus Christ asija. Maleda ajor hukumu. Pia sisi zijua. Alléluia.
Gloire au Seigneur Jésus-Christ. Aimez notre Seigneur Jésus-Christ. Le Seigneur Jésus-Christ règne 97. Que la terre soit dans l'allégresse et que les îles nombreuses s'en réjouissent. La nuit et la profonde obscurité sont autour de lui. La justice et le jugement sont la base de son trône. Le feu marche devant lui et embrase tout autour de ses adversaires. Ses éclairs illuminent Mwezi Mungu. Feuillaille. Il s'embrase pire. Les ennemis ici, c'est les esprits mal. Les ratoregiages au kumatu. On a ce bac la muro. Wadrao pepo na senda. Wabako sa muro ni pia. Wasi voit éternellement. Donc on a bawer se le muro ni la voix éternellement. Les de pevon. Les montagnes se fondent comme de la cire à cause de la présence du Seigneur Jésus-Christ. Mais qui a montagne où se fondent comme de la cire à cause de Jésus-Christ. Les montagnes ici. Les ennemis, parce que les montagnes, nous voit montagne, manque à montagne, qu'est-ce que ici, nous des montagnes, le ciel, les montagnes, moi je la goba le ciel, devant camarmana, les montagnes se fondent comme de la cire. À cause de la présence de Dieu, à cause de la présence du Seigneur Jésus-Christ, de toute la terre. Alléluia, le Seigneur de toute la terre. Les cieux annoncent sa justice. Et tous les peuples voient sa gloire. Que tous ceux qui servent les idoles et qui se glorifient de faux dieux soient confus. Vous, prosternez-vous tous devant lui. Sion l'a entendu et ça les réjouit. Sénégalais Ivani, Psaume 97, Manavali Bandatsana Rongo, vous, Tayelewa, Somachtunika Tayelewa. Mazum Yelewa Rabusi, merci Seigneur. Verset. Jésus qui situe Dieu. Verset 7. Verset 7. Ah, c'est ça. Vous, on est les dieux. Les dieux que ou adoro ma faute Dieu ou adoré ou prosterner devant le Seigneur Jésus-Christ. Que tous les faux dieux, que tous les dieux là, les faux dieux là se prosternent devant lui. Amen. Merci Seigneur. Merci Jésus-Christ. Alléluia. Gloire à toi, Papa. Prosternez-vous devant le Seigneur Jésus-Christ. Sion l'a entendu et s'en est réjoui. Nous sommes Sion spirituels. Les filles de Jérusalem, de Juda se sont égarées pour l'amour de tes jugements, Jésus-Christ. Car toi, Jésus-Christ, tu es Dieu sur toute la terre. Tu es infiniment élevé au-dessous de tous les dieux. Vous qui aimez le Seigneur Jésus-Christ, haïssez le mal. Il garde les âmes de ses bien-aimés. Il les délivre de la main des méchants. La lumière est faite pour le juste et la joie pour ceux qui sont droits du cœur. Juste réjouissez-vous en Seigneur Jésus-Christ et célébrez la mémoire de sa sainteté. Alléluia, célébrer la mémoire de sa sainteté, célébrer le sang que Dieu a versé au Calvaire Golgotha pour nous amener à la vie éternelle. Alléluia. Oh Dieu, merci Seigneur. Kulam benza Jésus-Christ ahimbe abawe amhimbie abawe na upewa atawe mali na kwa sababu atawe mali nikakasina Jésus-Christ. Alléluia. Merci Seigneur. Nous nafanye na sommet le verset psaume 100. Psaume d'action de grâce, vous tous habitants de la terre, poussez des cris de réjouissance au Seigneur Jésus-Christ. Servez le Seigneur Jésus-Christ avec allégresse. Venez devant lui avec un chant de joie. Sachez que le Seigneur Jésus-Christ est Dieu. C'est lui qui nous a fait et non pas nous-mêmes. Nous sommes son peuple et le troupeau. Nous sommes son peuple, le troupeau de son pâturage. Entrez dans ses portes avec des actions de grâce, dans ses parvis avec des cantiques.
Célébrez le Seigneur Jésus-Christ. Bénissez le nom du Seigneur Jésus-Christ, car le Seigneur Jésus-Christ est bon. Sa bonté demeure pour toujours et sa fidélité d'âge en âge, au nom de Jésus-Christ. Amen. Sonavani. Mzikona mama psom samba. Waide Mungu waida rumba la kwa mtupangina rumba sikara jumba swenyewe berumbwa na Mungu. Donc urende mbele zae rimuhimbie ritsa msoma ri mzungwe rende repentance ripara uhayati. Hallelujah zizo repentance. Hallelujah. Donc banda fanya repentance nijo fanya video vani harmana la repentance. Joel 2 ben je fanya apari. Hallelujah. Mwezingu wa mahaba, mwezingu mbole, mwezingu mtukufu. Ra muni wa muni maroza tu, srora muni na roza tu. Rilagulie muni maroza tu. Uatire na wakomba de walio duniani, walio harama dunia la busheri. Harama tene buru vamusha na uwana tu, na wame watu na uwana tu. Mwala tu mwezingu wa mahaba, mwenye daraja, mwenye tajiri, mwenye falme, mwenye bole, mwenye tukufu. Mana orambi amba, rimili Edouard ke femme de valeur. Mwala tu mwezingu nous sommes des femmes de valeur. Mana harama dunia mafialini, vwa mtumshe, vwa mtumama. Vwa difference entre mtumshe na mtumama. Mtumama de ude kaomba wae ha duniani abaki dans les ténèbres, mana la rakapia watu mama oho mtakana hawaraza matsoni, hawara telefoni, hawara ya ankiba bele waini rijana rabatu Jesus Christi munu ramtumshi na mtumshe wode mtumshe ile kamba wae wa valeur mtumshi wa valeur mtumshati ya bodia sa euro au 200 euros ule rakaomba la kutia kabaza 150 euros ba kabaza kwa 150 200 euros 300 400 aya tisajira itia ya kobebe na yakorongwa 300 euros 380 400 euros mana tisaje naturel leo rija hunu na rabatu Jesus Christi arbasa pena maondo yayo rija hunu leo risimindia rabatu Jesus Christi rawatwashi wa valeur. Mana mtumshe alio na Jesus Christi wa mtumshe wa valeur. Oui. Mtumama baki na shetani bilisa dans les ténèbres. Kakula mtumama. Nisirongwa hotuvwa. Ça c'est la vérité. C'est la pure vérité. Donc on sirongwa mana mzungwa bana suna skolo. Hamuni hangu havani. Haya mashatalifa suona sikia zondongo bani. Nisirongo abani mbaka kula mtume wa valeur de mtumalio na Jesus Christi watu babadu walio duniani vwa mtume vwa mtumshi mtume de mtume kamba hana Jesus Christi mtumshe de mtumshe leo kamba hana Jesus Christi watu baba wabaki duniani watu mama wa duniani kila mtu abaki duniani wairiwa kila mtu baba abaki duniani wa mtu baba kila mtu mama abaki duniani wa mtu mama maana mtu baba ndio duniani waikana hawarazae za matoni hawarazae za azilisha baza ankiba hawarazae na mtuashi wengi wahi na mtu mama wengi wahi mtumshe alio mtu mama alio duniani waikana hawarazae za matoni hawarazae za ankiba kapia so lera mtu alio na Jesus Christi mtumshe de ula alio na Jesus Christi maana mtumshe alio na Jesus Christi wae deja umri ya Mungu wae takakubala dragewa wae kakana mtu baba hama tsone maana wae ria parce que Mungu amwambia mba usangalie mtu baba maana wao ufanya zingo usangalie bracket maana wao ufanya zingo na mtu malio duniani wae ngala bracket mtu malio duniani wae ngala sura ya mtu baba mtu baba bogozi na compara mtu baba alio duniani wae ngala mtu mshenzu ID Jinapura mtu mole. Mtu babadio duniani waangalia matsi ya mtumshe, jinapura matsi yale. Mtu babadio duniani waangalia mpo ya mtumshe, jinapura mpoele. Mtu babadio duniani waangalia nyele za mtumshe, jinapura nyele za ambrase. Donc kula mtu alio duniani, we mtu baba, mtu mama. Be mtu alio na Jesus Christi, we mtu mshe, we mtu me, we mtu mshe. Mana mtu alio na Jesus Christi asiria ungalia mtu mama, parce que Jesus ambaliza. Mtu Mungu ambaliza Jesus Christi le Mungu. Mtu mama aliona mtu mshajuna Jesus Christi katsutunga la bracket maana mwezi Mungu ambaliza. Donc mtu mshe wa kwelu wode mtu mshalio na Jesus Christi. Watu walio duniani wao watu mama na ntoba watu baba watu ame. Mtume wa kwelu katondo kana hawaram shamshwe hashizaya. Mtume wa kwelu kato subutu anda kana mtu na hawaram katumshwa alona mira
alona mimba amira nazo sona homba toba preski okana warara omosho wa mirao voasali ambao modrege tantu mama orungwari mshongwa na damu mwamitu mamba tukumamba nuzibani tukunazona tukunasikia tukulazienshi vantu vamuta mtuma mauru kwa mshongwa na damu esti mtu bamurde wa jomba mshongwa na damu lazima ndo wala lena wae deja watu utefua maana demshwa tuni kama stiri donc wo mtu baba duniani wote mtu amoti mshwae wo mtu mama wae na mtu mshe alio duniani mtu baba wote mmewae wo mtu baba wae donc mwandoso kwamba mme wangu mtu aika duniani na mtu babangu mtu amkadana ngoma mtu mama wangu de mtu mshe de ulamba akesa tulia asim adore Mungu asimilia dua mme wae na dagolahi wode mtu mshe haleluya azizo debo ile kam patazina na ibua bentu tufanya video la patana na tungu za mtu mshe na mtu mama na mtu baba na mtu mme so tufanya video kama gavente par la grâce du Seigneur parce que tufanya grâce maana de zilio na ibe le na kadina no na koruma tapaka 19h na ila otende na la meri tapaka 23h na minuit takana nafasi vanina Jésus Christ nafasi c'est l'opposé sina nafasi paka de Jésus Christ tapaka mpakani hazizo na karmana furaha rikarmana tini buraha haumkubali Robert Jésus Christ angemo maroza tu atie rate fra atie pepo arvinge d'abord en premier temps na mzungu kwamba chercher d'abord le royaume arvinge rabu sermana hayati makata mkubali Jésus Christ abadi kubali hayati makata kubali hayati manana kubali Jésus Christ abadi kubali damu ya aita ukavela Golgotha yamoni hatu ircouvrir yole damu de roje tukufu yamoni hatu makata kubalamba isente esprit yamoni hatu vabori kubali damu ya Jésus Christ aita vavu asila lazima faitini ilazimani ajari brize rikiama mahaba rimeze Mungu rimeze na mnyatu parempeo automatikima hazizo na rikiama na furaha shalom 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 haleluya na mwezi Mungu chanine tebana kufanya kama video langu netidelamba kufanya video langine merci Seigneur merci papa il est là mwezi Mungu avan mwezi ngaro nangwan amon van ronje tukufia havan ha kila mtu mkubali ha passport maana mwezi omnipresent har mashi utalifia ebe weka sina bezia ya urma wantu matia sona partout ariko banamba monde entier watu kashifanya tour ya dunia wai anaye mono naye hii bahari anaye mono naye haleluya donc kabasi shike sina mono naye ramono naye donc rekabani mono mono mwezi Mungu puissance force gloire rekabanu argent or gloire puissance force donc azizo Robert Jésus Christ de Mungu na de mwenye puissance de mwenye force we de mwenye domination we de mwenye elevation we de mwenye rafra buraha imani amanu salama sulu we de mwenye swamaha we de mwenye pia we de mwenye rehema we de mwenye usalama we de mwenye hayati we de mwenye utulivu we de mwenye hifadhi de we de Robert Jesus Christ we de mwenye we de mwenye ubonesa igerison zinguvu wedaripa nguvu haleluya azizo wede munyori bazi wede ribonesawo wede doktori watu wede laulatu haleluya tabibu watu wede munyo arzirawo hazo na rimbe batu Yesu dzina latu arzihiri rimbe roho yatu aizihiri mana roho zatu nikararumwa duniani zopwa zonda zinazonda roho za watu pia duniani zinazonda na jerubugira batu Yesu Kristo ari vonese zonda zizo mana mnitikawo tikana shonda tijana waja vonesa azizo na kama na frana roho na raha pardon rikiama roho ya Robert Jesus Kristo rimbero Robert Jesus roho zatu akena wasi arkilembeli ari lagulie ari binyepevoni har mazo msomamba namba na kia mwana furaha rimlishi Robert Jesus Kristo waida ke autori ya ndolo zatu waida ke autori ya wana watu foeza tu waida ke autori ya Malaysia tu waida ke autori ari bingar mwana hayati hali ulibavona otio pepa tie fra rabra be dinanur sigira nanzia
barondoka ode mpevoni, ersade mpeo seranda muroni, hazizo shalom. Shalom.